Телгә һыю гаиләлә яралатайҙар. Хәҙерге заманда интернетта тип төҙәтер инем мин. Бала хәҙер тәпәйгә лә тәүҙә виртуаль донъяла баҫа. Унда беҙҙе кемдер телгә йөрөтә һуң. Социаль селтәрҙәрҙә милли ҡиммәттәр һаҡланамы? Балаларыбыҙ дөйөм интернет телен әсә теле итеп ҡабул итмәҫме? Глобаль селтәр тип бушҡа ғына әйтмәйҙәр бит инде. Был һорау менән ҡыҙыҡһыныусылар һирәктер. Башҡорт шрифты юҡ тип аҡланыу заманы үтте. Һәр компьютерҙа ул бар. Шулай да мәсьәләгә айыҡ аҡыл менән ҡараусылар да юҡ түгел. Ундайҙарҙың йәштәр рәтенән булыуы ла ҡыуандыра. Виртуаль донъя киңлектәрен Лилия Тунасова байҡаны. Ссылка. Был һүҙ башҡорт телендә һылтанма була. Тағы ла бер һүҙҙең тәржемәһен башҡорттарҙың күбеһе белмәй. Стена. Башҡорт телендә был һүҙ дивар була. Алмаз Ғубайҙуллин башҡорт телендә сыҡҡан үҙенең тәүге видеодәресен интернет селтәренә урынлаштырған. Иҡтисадсы һөнәрен үҙләштерһә лә егет булмышы менән ижад кешеһе. 3 йылдан ашу шаяндар һәм отҡорҙар республика конкурсында ҡатнаша. Күптән түгел дуҫы Алмаз менән интернет киңлегендә рус телендә ҡулланылған төшөнсәләрҙе башҡортсаға тәржемә итеү менән шөғөлләнә башлай. Башҡорт телен интернетта әҙ кеше ҡуллана. Башҡорт телен күберәк кешеләр белһен өсөн беҙ шундай проект астыҡ. Ул проектта ҡыҙыҡлы һүҙҙәрҙе иҫкә төшөрөп, әйтемдәрҙе кешеләргә еткерәбеҙ инде. Артабан да башҡа һүҙҙәрҙе лә беҙ аллабирһа ҡулланасаҡбыҙ. Башҡорт телендә күп һүҙҙәр онотола. Мин дә үҙем бөтә һүҙҙәрҙе белмәйем. Үҙем дә өйрәнәм, башҡалар да беҙҙең менән бергә өйрәнеп, Тел нескәлектәренә төшөнөргә уға әсәһе башҡорт теле уҡытыусы ярҙам итә. Бынан тыш социаль төркөмдәрҙә теркәлгән яҙыусы тел белгестәре лә төҙәтеп ебәрә ди Алмаз. Мәҫәлән, компьютерҙа ҡулланылған төшөнсәләрҙе тәржемәләп, уны телмәргә индереү өсөн бер нисә йыл элек күренекле йәмәғәт эшмәкәре Гүзәл Ситдиҡова башлаған. Яҙыусы йәмәғәтселек иғтибарына башҡортса компьютер төшөнсәләре һүҙлеген тәҡдим итә. Бер 15 йыл элек үк балалар өсөн әҫәр яҙған ваҡытта мышҡы тигәнде төрткө тип, уны аңлатып, биреп, ҡулланышҡа индереп ебәргәнем. Ҡайһы берәүҙәр әле лә төрткө тип файҙаланалар ул һүҙҙе. Ни өсөн төрткө? Төрткө беҙҙең, мәҫәлән, тау яҡтарында һуҡыр сысҡанды төрткө тип әйтәләр. Ул беҙҙең башҡорт теленән төшөп ҡалып барған һүҙ берҙән. Беҙҙең телебеҙҙәге ул байлыҡты беҙгә һис кенә лә ярландырға ярамай. Беҙгә байлығыбыҙ юғалтырға ярамай. Был бер булһа, бер маҡсат булһа, икенсеһе ул бит ошо мышканың функцияларына ла тап килә. Беҙ уға төрткөләп эшләйбеҙ. Әле һүҙлектә 400-гә яҡын төшөнсә, әммә уларҙың дөйөм ҡулланышҡа инеүе йәштәрҙең үҙҙәренән тора. Виртуаль донъяла туған телеңдә аралашыу өсөн мөмкинлектәр бар. Башҡорт шрифты компьютерҙың яңы системаһына индерелгән. Тик әсә телен белеү балаларыңа еткереү ни тиклем мөһим икәнлеген ҡыҙғанысҡа барыһы ла аңлап етмәй. Перейдем к поговоркам. Начнем с известной русской. Без труда не вынешь рыбку из пруда. Что переводится как «Тарышмахан балықты күлдән сығарып булмай». На самом деле эквивалент данной поговорки «Тарышҡан ташҡа ҡаҙаҡ ҡаҡҡан». Стәрлетамаҡ егеттәре видеоарманы рус телендә лә сығарған. Киләһе дәрестәрҙе улар туғандаш мөнәсәбәттәргә бағышларға ниәтләй. Беҙҙең башланғыстарҙы йәштәр күтәреп алыр, телде өйрәнергә теләүселәр видеоармаларҙы файҙаланыр дигән ышаныста улар. Рано или поздно мы выйдем на тот уровень, когда башкирский язык будет использоваться молодежью именно для общения. Не только в интернете, но и в жизни, что самое главное по сути. Лилия Тунасова, Денис Спиридонов, Анна Яңылыҡтары.